Паян Раҫҫейре наука кунӗ. 295 ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра ӑслӑлӑх академине уҫнӑ. Уяв умӗн Чӑваш Енре чи маттур ӑсчахсемпе аспирантсене чысларӗҫ. Сергей Карпов ҫакнашкал опытсене лабораторире тӑтӑшах ирттерет. Пӗр-пӗр япала ӑсласа кӑларма эрне, уйӑх, тепӗр чухне вара темиҫе ҫул кирлӗ, тет ҫамрӑк ӑсчах. Ӗҫе вӑл яланах тӗплӗ, васкамасӑр, тӑрӑшса тӑвать. Хими предмечӗпе каччӑ 2002 ҫулта университета вӗренме кӗрсен туслашнӑ. Халӗ хӑй те ыттисене пӗлӳ парать. Сергей Владимирович яланах интереслӗ опытсем лартать. Хӑйӗн занятисенче питӗ интереслӗ ӑнлантарать. Ӑнланмалла, ҫӑмӑл чӗлхепе ӑнлантарса парать. Кашнинчех каҫченех юлать, питӗ нумай ӗҫлет. Хальччен Сергей Карпов тӗрлӗ конкурс-конференцисене хутшӑнса пӗрре мар ҫитӗнӳ тунӑ. Кӑҫал вара чи лайӑх ҫамрӑк ученӑй ята тивӗҫнӗ. Вӑл тӗпчекен пайрӑмсем туберкулеза хирӗҫ кӗрешмелли ҫӗнӗ эмел хатӗрлеме кирлӗ. Чи лайӑх ӑсчах конкурсра мала тухассишӗн Сергей Карповпа пӗрле сакӑр ҫын тупӑшнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене гуманитари, техника, естествознани енӗпе палӑртнӑ. Питӗ кирлӗ тата питӗ пӗлтерӗшлӗ конкурс. Паянхи кун ҫак конкурсӑн тӗп тӗллевӗ вӑл ҫамрӑксен пултарулӑх ӗҫне, наука ӗҫне кӑтартасси, наукӑна аталантарасси. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсен ӗҫӗсем питӗ сумлӑ, пӗлтерӗшлӗ пирӗн республика шайӗнче. Республика шайӗнче те кӑна мар, пирӗн Раҫҫей шайӗнче. Ҫулталӑк аспиранчӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем те паллӑ. Гуманитари ӗҫӗнче Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтернӗ Людмила Егоровӑна палӑртрӗҫ. Вӑл Чӑваш тата Мари Республикинчи гадонимсене, урамсемпе проспектсен, тӑкӑрлӑксен ячӗсене тӗпченӗ. Ҫак темӑпа эп университетра вӗренме пуҫланӑранпах интересленнӗ. Вӑл мана питӗ килӗшет. Тема питӗ актуаллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен урам ячӗсем халӑхӑн культурипе историне палӑртаҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсене дипломсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Вӗсен тӗпчевӗсем Раҫҫей наукинче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнасса шанатпӑр, терӗҫ тӳресем конкурса пӗтӗмлетнӗ май. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Елена Михайлова, Вадим Владимиров.